ហើយសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាស្វាគមន៍ថ្មីមកឆានែលរបស់ខ្ញុំខ្ញុំគឺដាវីណាអញ្ចឹងសម្រាប់ថ្ងៃនេះផងដែរខ្ញុំមានមុខម្ហូបថ្មីមួយទៀតហើយចង់ណែនាំអ្នកទាំងអស់គ្នាគឺរបៀបធ្វើការីបួសសម្រាប់ការីបួសយើងផងដែរគឺសម្រាប់រសជាតិគឺអត់ចាញ់ការីដែលដាក់សាច់ទេណាចឹងឥឡូវកុំអោយខាតពេលវេលាយូរយើងមកមើលគ្រឿងផ្សំទាំងអស់គ្នា គ្រឿងផ្សំទី1របស់យើងគឺផ្សិត តៅហ៊ូស្ងួតអានេះតៅហ៊ូស្ងួតនេះវាមានពណ៌ខ្មៅហើយវាមានរសជាតិហាងឆ្ងាញ់ដែលយើងអាចរកទិញបានទៅតាមផ្សារទំនើបតែបើអ្នកអត់មានទេប្រើតៅហ៊ូយើងសធម្មតាក៏បានដែរបន្តមកទៀតគឺដំឡូង ស្តែកគូបត្រប៉ែមួយផ្លែ ការ៉ុតមួយមើម ប្រេងឆា ក្រពើកាក់ ខ្ទិះដូង ខ្ទិះដើមហើយនិងខ្ទិះចុងគឺយើងត្រូវការដូចគ្នា គល់ស្លឹកគ្រៃ ស្លឹកក្រូចសើច ល្មៀត រំដេង គ្រឿងការី ម្ទេសផ្លោកក្រៀម សណ្តែកដីលីង គ្រឿងក្រហម អំបិល ប៊ីចេង យើងអាចប្រើប៊ីចេងបោះសុខភាពក៏បានដែរ ស្ករត្នោត តែបើមានស្ករត្នោតទេ ប្រើស្ករសក៏បានដែរ កាពិបួស កាពិបួសនេះផងដែរគឺធ្វើមកពីសៀង ដែលយើងអាចរកទិញបានតាមបណ្ដាហាងលក់សាច់បួសផ្សេងៗ ចូលដល់វិធីធ្វើជាតំបងយកស្លឹកគ្រៃរបស់យើងយកមកហាន់ជាចំណិតចំណិតដើម្បីបុកគ្រឿងហើយតែបើសិនជាតាមផ្ទះអ្នកទាំងអស់គ្នាមានម៉ាស៊ីនក្លុកគឺយើងចិតហើយយើងក្លុកតាមដងសម្រាប់ខ្ញុំខ្ញុំប្រើវិធីក្លុកអញ្ចឹងខ្ញុំយកគ្រឿងដែលខ្ញុំបាញ់មិញនោះដូចជារំដេងល្មៀតហើយនិងស្លឹកក្រូចសើចហើយនិងស្លឹកគ្រៃនឹងដាក់ចូលគ្នា ហើយតែរសញ្ញខ្ញុំក្លុកអញ្ចឹងការក្លុកគឺយើងត្រូវដាក់ទឹកបន្តិចហើយទៅយើងចាប់ដើមក្លុកតែម្ដងតែសម្រាប់អ្នកទាំងអស់គ្នាដែលទំលាប់បុកគឺយើងអាចយកគ្រឿងបាញ់មិញហ្នឹងបុកចូលគ្នាទៅបានហើយបន្តមកទៀតយើងមកទេផ្លោកក្រៀមរបស់យើងយកថែមទឹកប្រហែលជា 5 ទៅ10 នាទីសិនបន្តមកទៀតយើងវាមកហាន់ហាន់ហើយយើងចាប់ដើមចិញ្ច្រាំវាឲ្យម៉ត់ហើយទៅវិធីដើម្បីឲ្យវាកាន់តែម៉ត់អានេះអាចដាក់ស្ករត្នោតបន្តិចហើយចិញ្ច្រាំវាឲ្យយូរតិចទៅវានឹងម៉ត់ល្អហើយ គឺយើងឆឹកវាកងកងអញ្ចឹងទៅនៅពេលដែលយើងធ្វើសឡគឺវារសជាតិឆ្ងាញ់បន្តមកទៀតត្រូវវិញយើងវាមកកាត់ជាចំណិតចំណិតដូចគ្នាហើយទៅអ្នកទាំងអស់នេះអាចកាត់ទូចឬក៏ធំតាមចំណង់ចំណូលចិត្តគ្រាន់ថានៅពេលដែលកាត់រៀងទូចទៅវាឆាប់រលួយកាត់ធំវាយូរអលួយក្រដកក៏ដូចគ្នាដែរគឺយើងកាត់វាកងកងអ្នកនេះអាចចិតច្បាស់មូលក៏បានដែរអត់បញ្ហា ហើយសម្រាប់ស្តែកគួរបន្ទាប់ពីយើងលាងទឹកស្អាតហើយគឺយើងកាត់វាកងកងដូចគ្នាហើយសម្រាប់ផ្សិតវិញបើទូយើងកាត់វាជា2ទៅបើយើងធំយើងកាត់វាជា4ហើយសម្រាប់តែគួរឬក៏តែហ៊ូវិញគឺយើងចិតវាជាចំណិតចំណិតតែសម្រាប់ខ្ញុំគឺខ្ញុំប្រើតែគួរវារឹងអញ្ចឹងខ្ញុំអាចចិតវារៀងស្ដើងបានដើម្បីឲ្យកាន់តែវាចូលជាតិណាដោយសារតែនេះវាងាយបែកជេរ មកទៀតយើងយកបន្លែដែលយើងបានហាន់បាញ់មិញជាមួយនឹងផ្សិតជាមួយនឹងតែគួយនឹងយើងដាក់ចូលនៅក្នុងឆ្នាំងតែមួយហើយហើយទៅយើងអាចដាក់សណ្តែកដីចូលឲ្យគ្នាហើយទៅសម្រាប់ខ្ញុំមិនសារតែខ្ញុំរងងាស់ដែលប្រើឆ្នាំងភ្លើងអញ្ចឹងខ្ញុំដាក់ចូលទៅក្នុងឆ្នាំងភ្លើងខ្ញុំតែម្ដងតែអ្នកនេះបើសិនជារងងាស់ប្រើឆ្នាំងធម្មតាអ្នកទាំងអស់គ្នាដាក់ចូលក្នុងឆ្នាំងធម្មតាបើអ្នកទាំងអស់គ្នាទៅ
Okay, lần này giờ mà câu kêu từ ngọn khía từ bồn dương đã chân nặng nơi lơ cho gran tới hoặc từ đại vi hiện cả đàn tiết hoa dương chập đàm chạ ở brain chul. Topic brain chập đàm đại hoa dương chập đàm đã mặt tê đại dương trên trăm bánh máy nước chul tới hoa câu vì ở vi lăng chung ngụy. Khi nào phải đại dương câu ní complete nát phơn cùi cầm prà khăn pe cứ làm mồm ba này. Khi cô bị một lẹt hói dân chập đàm nạ cường đại dương ban cà lọc được cổ bọc hàm bánh máy nhấn chạy chố hói dân cô thì một lì. Bất tốt bị dân cô vì hiện chôi là mồm hói dân chập đàm đã ở cập bị bỏ dân chố. Tôi mất tích những chạc cường kỳ chỗ để xa tài lại nhóm hình trở nát cho nhóm đặc cường kỳ và hai chiếc cả thân nữa. Hai dân cô mà rong tiết. Bọn tôi mất những chạc nằm chạc thì đã ấm chỗ. Mình mấy phương dân đã tích tích cho mình ở tại lợi này dân dập đàm đầm lạc phương dân hiền khăn cư đạo đàm bè viết bông tèm đông. Ở lợi này dân dập đàm xong cướng đại dân đã có thân hợp chốt. Âm bớl bị chênh. Hai dân dập đàm câu về sắp hồng đài dân câu là hồ đào về bông. Nếu bên đại cương anh được thịt đa mà bánh bánh đại dương cô mà bánh phụ hóa dương chập đa mà chặt thịt trong chỗ tặng ở tem đó. Và sẽ được tắt tích tết nhau này ai thêm tắt tới tam cho nó chất tuy cô tới tam phát mạng này mà hôm nay tặng ở nghiệp bàn. Và tôi mà tiếp thì chập đa nằm lạng lương ở khăn ở tem đó nằm bay ở xong lọc thì đam thì trong ngoài dương cho mọi cường dương nướng chạp bụng. Chắc xong lắm tôi phải đa xong lọc vào dương bụ hói ở nhóm bật lớp hoa nhóm trìm cho xong lọc nướng nhau chạy cho tôi khả năng chân năng phần thầm đông đời xa tay nhóm phẹp nè tôi nè mạnh mạnh nháy nhóm phở chân năng phần thầm bật sân trên nè tăng ngọt khả ní ở phở chân năng phần thầm nè khả ní ai chạy bật lại đại dương phở chạy đậm bánh mạnh nắng chôn mà khả năng chân năng nắng hoa rùm ngọt tầm đông. Cái này cứ chia bà lại vào nhóm là nhóm màn hiệp trọng hai mảnh đã cho hai ở lời này nhóm chạy xa lò đại dương ba đồng ngồi với bộ mảnh nhắn cho tèm đòn. Ở lời dương chạp đàm vô xa lò bỏ dương nước nông chân năng bởi mảnh nhắn đã cho rụng ngõ nước nông chân năng bỏ vía. Hồi tư ở bờ xa năng thì mình theo đuổi nhóm chân năng đi đã cho rụng ngõ. Vì cho rụng ngõ nó cứ phở dạy bê bì màu hồi tư xa lạp nè tầng ngõ khá nê bởi dương phở chạy hẹn thoa mặt đá. Nè tầng ngõ khá nê ai rụng ngõ chạp bì cả làm màu tư mà màu tư đâm bày ai bà lại nước nông nông vi hiện ở lối. Chân thơp thua ai kỳ bỏ dương nó vi canh tài chân anh. Hà lần này bà tòa bì dơ rụp ngò xà lò bà hai chế chết bàn phì màu ấy. Xàm lò vì chân hóa dân chạp nàm dô crop kỳ ní. Đàm bây dô mò cầm lò chùm mùi nâng bền. Hay đàm bây chạy cho tất khăn ông xà lò. Cứ chìa kà bạch chạp bình ca thơ kỳ nâng hộng đài. Lò bò dơ cứ rụp ngò bàn phì màu hai dân chạp nàm dô crop kỳ ní chạy cho tất khăn chạy cho thằng tăng cả thế này cứ dân cho thử mẹp thoáng là bay thoáng vía dân dạ tật tật châu tật bàn hài. Ok, này cứ chia biệt thôi nghe xem rạp cả thơ kỷ niệm phong đai xin cảm ơn đi cho chất bật xin đi cho chất không để cho chất like subscribe hay nâng cập lịch cho xin nhạc cân đăng làm bây cảm ơn khó khăn video và nhóm khó khỏi tiết ở cùng chân án xin rạp cả thơ xin ảnh bọn này tặng ngọt khả ní bye bye.